Góðan daginn, Arnþór heiti ég Þorsteinsson og ég kominn hér til að ræða við ykkur að ég tel stigvaxandi vandamál í sambandi við uppeldi á börnum. Mín skoðun er svo að við séum alltof mikið að ala upp einhverju viðkvæm blóm hér allt í stað þess að rækta einhverja gallaða túlípanna eða jafnvel illgresi til þess að herða börnin upp svo við getum virkilega staðið á sínum einu fótum í þjóðfélaginu eins og það er í dag. Ég er að fá að sýna ykkur smá dæmi, þetta er þekkt dæmi um það þegar börn koma heim með þann allra harðasta viðbjóð sem fyrir finnst á A4-blaði og fólk hrósa börnum sínum aðri í hásnett fyrir þetta að hingja þetta út um alla trissu og svo fer þetta jafnvel í jólakortið það árið sko. Í stað þess að segja bara barninu sannleika. Og ég ætla að sýna ykkur þetta dæmi þannig að því kannski tekið ykkur þetta til fyrirmyndar og nota mínar aðferðir. Segðu þú að barni kemur þeim með þetta tiltekna aðföðu. Pabbi, ég teiknaði handa þér mynd. Sérðu ekki að ég er hérna að horfum til gluggann? Erum við ekkert í sambandi bara? Komdu með þeim. Hvað erum við með? Hvað er þetta? Hvað er þetta hérna? Á þetta var hendi eða? Nei, þetta er ekki hendi. Þetta er hendi. Komdu hérna. Nei, komdu. Þetta er hérna. Þetta er gaffall. Þetta er ekki hendi. Og hver er það hérna sem er með þennan gaffall? Er það ég? Er það ég? Standandi hérna við hliðin á húsinu? Hefur þú séð mig standa við hliðin á húsi eða? Ég er ekki stærri en hús. Ertu alveg veruleika fluttur? Ég er ekki stærri en hús og þessi sól hérna er brosandi. Hefur tekið eftir því? Þú tekur brosandi sól. Hefur séð sól? Já, sól brosir ekki. Sól er eldnöttur, fullur af kviku. Þetta er alltaf alveg svo. Á ég að trúa þessu? Á þetta vera mamma? Teiknar mömmu þína bara nauðasköllóta. Vissur ekki að það er virkilega ljótt að gera grín að alvarlega veiku fólki. Og ég held að mamma þín sé veik út af því að þú teiknar þessa mynd. Og ég og mamma þín, við vildum ekkit endilega eignast þig á sínum tíma, en það bara gerðist. Og ef ég á að nenna standa í þessu uppeldi, þá verður þú að fara að standa þig dálítið betur sem barn. Svo bara ég vil kulla saman blaðinu, brenna það að henda þig og segja farð upp í herbyggið þitt og skammast þig. Teiknaði nýja mynd. Þannig ræktum við illgresi.